Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, yang saya muliakan, pantun protokol tadi alun babaleh. Ayam goreng restoran Sinjai, rancak jambatan Suramadu. Kalau jadwal lai sasuai, subuah kini kito batamu. Walaupun lah lamo mancaliak di YouTube, kini tibo na urangnyo. Ma nan gagah jo nan di YouTube tu. Ado urang mangecek, labiah mudo ustaz nan asli ko dari YouTube tu lai. Itu kato urang. Tapi ambo ndak picayo. Ustaz nan di YouTube tu umuanyo 71 yo. Nan asli ko 71 jo, cuma mungkin di YouTube tu kadang-kadang lampu ndak tarang. Sahinggo samo muko ustaz tu jo pariuak. Bapak Ibu. Lai takana pariuak. Lai nan batakanak di tungku tu, ah. Itu dikana juo. Suatu saat andaknyo batanak di tungku tu dilombakan, Pak. Kutiko kito memperingati hari kemerdekaan. Itu jadi catatan untuk dilanjutkanlah dek Pak RT jo Pak RW. Sampai Pak Lurah. Bab itu, bisa-bisa anak ibu sebagai urang Minang nanti ndak tantu dinyo lai tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Dek pandai urang batanak, puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Sabab urang kini batanak lah di dindiang sajo. Ya kan? Ndak ado pariuak itam lai. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Jadi sekali-sekali diadokan lomba batanak di nasinyo ge kamek, Pak, tanak di tungku tu. Iyo mano? Kalau di rice cooker ko labiah dari 6 jam nyo kuniang. Hanyo makan di listrik tu. Iya kan? Lado nan bagiliang jo batu lado tu, ah, labiah kamek rasonyo dari lado nan jo blender. Kalau jo batu lado tu, ah, sagalo dapek. Ladonyo tambah kamek, makannyo awak bisa zikir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kalau jo blender tu, baa mairiangnyo jo zikir tu nyo itu. Iya kan? Ndak tairiang di lidah awak tu. Iya kan? Asadonyo kini RR. Iya kan? Pembersihan karpet, vacuum cleaner. Untuk batanak, rice cooker. Paangek-angek ensel, magic jar. Pangocok talua, mixer. Panggiliang lado, blender. Suami nan gadang karengkang, buser. Buruak sarengeh, saketek berang. Dingin nasi berang jo, angek bana nasi berang jo, padeh samalado berang jo. Atau buser namonyo. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, apa curito kito pagi ko? Kaum muslimin, kokolah tahun-tahun politik. Itulah banyak baliho nan tagak. Tapi ambo ingin batanyo ka jamaah pagi ko, lai buliah? A bedanyo baliho ustad jo baliho caleg? Kalau caleg, Pak, tu inyo nan mambuek baliho tu, kalua pitih tu, dima ka nyo pasang. Baupah lo urang mamasangnyo, bali lo kayu ka tonggaknyo. Kalau ustad mangirim foto sajo, Pak. Ma nan rancak jadi ustad? Nah, nah, baserak-serak baliho ambo siko. Ndak ado pitih ambo kalua sasennyo tu. Ndak ado, macam-macam komentarnyo. Babuek anggala ambo sacukuik-cukuiknyo, Ristawardi Datuak Marajo nan batungkek ameh. Padohal gala urang Minang ko, Pak, gadang ogoh satonyo. Iyo. Kalau iyo ado tungkek ameh tu, Pak, tungkek kan satinggi apo ko? Iyo kan, tonggak, apeh ko. Ah, dari ameh sado bara bareknyo. Kalau ketek tu lamah patahnyo. Anyo bao tungkek tu ilia mudiak pai mangaji, ndak ka aman tu. Iyo kan? Tak tahu urang baso ameh nyo rampok. Tapi mungkin saja seorang penghulu yang diberi gelar Batungkek Ameh, ya kan? Ini mungkin suatu sindiran. Ya kan? Dalam masalah agama, penghulu ini bisa jadi panutan. Masalah adatnyo bisa ditiru. Karano hukum nan nyo latakan tu hukum nan rancak, malatakan sesuatu di tampeknyo. Bab itu, nyo pangulu, pangulu tu pangka jo ulu. Jadi, nan ka dipacik dek anak kamanakan ulunyo. Kalau mato dipacik, luko tangan. Ah, mungkin kebijakan-kebijakan yang dilakukan oleh seorang datuak, ya kan? Ah, ini dicontohkan nan batungkek ameh, nan bapayuang ameh, nan bakendi ameh. Ado gala urang Sutoharjo Intan, karajo mojek. Ndak sasuai. Sutan di Langik naiak patabang tu ndak pernah nyo. Jan lai ka pai ka langik, alun pernah naiak patabang. Kan? Rajo di awan, ya Allah, ya Tuhan. Itulah gelar-gelar orang Minang, Pak. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, tapi gelar apa saja tidak berlaku di kartu penduduk. Ado urang di kampuang ambo dulu, Pak, kamanakannyo sudah baralek badatuak, inyo dapek gala angku. Tu nyo manyapuik kartu penduduk ka kantua camaik. Ambo lah angku, Pak, ndak basurekan. Sangkek tu presiden Pak SBY. Iya kan? Ndeh, ndak tahu Pak SBY tu doh, Pak. Nan tahu Pak SBY tu namo apak nan asli diagiah dek urang gaek apak. Sarupo ambo di kartu penduduk, Pak, Ristawardi, ndak ado sambuangnyo lai. Namo tu se bamasalah juo lai. Lai tahu apak masalah namo ambo? Ha. Urang PLN kalau lah mambayia lampu ambo, kan ado karateh keteknyo tu. "Terima kasih, Nyonya Ristawardi," cek. Sajaleh ko ambo jantan nah. Limo kali urang padusi baranak dek ambo. Ya kan? Ah, nyonya keceknyo kan. Lah ambo suruah mandelete, ndak nyo delete sampai kini. Tatap karateh tu Nyonya Ristawardi. Padohal namo ambo ko rancak namo, Pak. Ah, rancaknyo. Kecek urang, Pak, kecek urang gaek ambo. R tu rukun. Is, istiqamah. Ta, tawaduak. Wa, warak. Ya kan? Di, dinamis. Kali rancak namo ambo tu. Ya kan? Baa dinamisnyo namo, Pak Ustaz? Ha. Ambo curito niko lai ndak baa, Pak. Ambo masuak karajo di PT Semen Padang. Itu kalau dicaliak data ambo di personalia, Ristawardi Pendidikan Baca Tulis. Kalau itu pendidikan, lai ado ijazah tu? Ndak. Jadi, baa mangko bisa Ustaz masuak karajo? Karano sinan tu karajo sakasa. Semen tu kan dikirim dari pabrik ka Taluak Bayua jo lori. Ditransitkan dulu di gudang, menunggu kapa. Nah, jadi ambo semen turun dari lori tu, ditagakan urang di ateh steleng, tu sorang urangnyo, kami tukang jujuang di bawah 15 urang. Si Minangek tu, Pak. Bab itu nak. Disusun di gudang tu, kalau kapa ndak kunjuang tibo jo, sampai 30 lenggeknyo tu. Janjangnyo lansuang semen tu. Kaum muslimin, kalau lori tu indak rusak, jalan sajo salamo 8 jam, itu 380 karuang kito jujuang semen salamo 8 jam. Sudah karajo tu, Pak, nyo imbau dek urang. Di, ndak bisa maengong lihia tu, Pak. Diputa jo badan-badan. Sakik. Baa mangko batahan, Ustaz, karajo itu? Ambo di rumah, Pak, sajak baparak lado, sampai baparak kapelo, taruih baparak pisang, baparak kulik manih, taruih baladang timbakau, lah diaja dek urang gaek. Tapi mungkin Allah kutiko tu, kaum muslimin, sadang mauji awak. Satiok nan ditanam tu lah ditiru urang. Baa urang mananam tu mangkonyo barasil, kan? Lah dicontohan ka nan sudah, lah dituahan ka nan manang. Ya. Para jamaah, mungkin alun Allah mentakdirkan kutiko itu, kalau urang batanam lado, batangnyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun. Dari salo daun kalua bungo putiah co bintang timua. Bungo jatuah putiak kalua dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, harago tatakok dek nan maha. Duo kali ambiak dapek Toyota Kijang. Tibo di awak, lai babuah lado ko lai. Iya kan? Para jamaah kaum muslimin, babuahnyo agak duo jo tigo, nan rancak panjang-panjang tu, lado tu nan rancak panjang-panjang, Pak. Atu nyo bantuak kapindiang tu lai. Pendek, baguluang ka ateh. A pucuaknyo masiak, ureknyo tacabuik, batangnyo masiak. Utang alun tabayia ka Kak Ude untuak mambali pupuak. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Co itulah nasib kutiko tu baru. Lai ibuk catat pantun tu. Jan mangango se. Catat lai. Iya kan? Nah. Iya kan? Nah, atu. Kaum muslimin, tu mungkin bisikan-bisikan urang gaek malalok awak ketek dulu, eh. Urang gaek awak kalau lalok, Pak, kan bapantun. Karatau madang di ulu, babuah babungo balun, marantau lah waang dahulu, di rumah paguno balun. Ini mungkin motivasinya, ya. Dan apa yang dibaca itu, yang baik-baik itu merupakan permulaan dari doa. Digarakkanlah langkah ko pai ka Padang, ko indak kan ampia nu du. Lai takana baso itu? Ampia nu du. Iya kan? Dakek. Dari Baso ka Padang sampai kini 25 ribu si oto baru. Asa ado pitih 25 ribu dalam saku, pulanglah kampuang. Dari Padang. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, dapek lah ambo karajo di pabrik rotan. Ah, tu duduak-duduak di lapau. Waang yo urang darek je. Urang Padang ko bitu, Pak. Nah, padahal inyo ndak ado jo mambuek rumah di lauik tu, di tanah jo mambuek rumah. Nah, urang darek. Iyo. Di pabrik rotan ang karajo, iyo. Iyo, Pak. Rotan tu ndak lamo punah. Ko di gudang ko urang manarimo karajo, urang siko ndak amuah karajo itu dang, karajo barek. Kalau amuah ang karajo di gudang ko, ha, ambo bisiakan ka kapalonyo, nyo maambiak bareh taruih jo ambo. Urang ko mangaleh. Bapak-bapak yang terhormat, waang karajo ndak bapaneh doh dalam gudang, cuma mangkek semen. Pabilo karang putiah tu ka abih dang tu? Ha, sampai kini, Pak, gak 200 tahun lai ndak ka abih doh bahannyo tu. Ha, tu mangkonyo kaum muslimin nyo jadian di urang kini semen Indonesia. Sabab pabrik-pabrik lain lah banyak bahan ko ndak ado. Hanyo gabuang sadonyo. Ah, bahan mantah dari PT Semen Padang. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, baa kondisi karajo ustaz sinan? Ka Bukiktinggi mambali sanjai, ka Padang Panjang mambali lobak, ka pai lai takah pagawai, tibo di gudang mamuek garobak. Ha, tu. Tu kondisi. Tapi sakali 15 hari, gaji 6.900, Pak. Awak tenaga harian lepas namonyo. Alun karyawan tetap. Alun pernah ambo mancaliak di Baso, Pak, pitih 6.900 itu ka tangan ambo. Alun pernah. Atu mangko ambo batahan karajo barek. Bisa lo mambantu uang sekolah adiak. Adiak ambo tu agak pintar dari ambo, Pak. Kalau ambo tutak mangkanyo. Labiah-labiah kalau lah matematik, ambo lah lalok sajo. Ado. Iyo gak tamasuak utak talua, utak ambo makin diangekan nyo baku. Ha, kalau urang nan pintar tu makin diangekan utaknyo utak minyak. Jalangnyo. Ha. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, kaum muslimin yang saya muliakan, akhirnya saya diangkat jadi karyawan, ya kan? Dan pekerjaan mangkek singin tu habis tahun 79 karano ado pabrik baru. Namonyo Indaruang Duo. Ah, di-training-an lah kami, dapek lah anak nan baca tulis ko training pengenalan pabrik. Ah, karajo lah ambo di pabrik. Dek ijazah ndak ado, ambo ditempatkan di cleaning service. Ha, ini, Pak. Bahaso Inggrisnyo kan rancak tu. Bahaso awaknyo tukang campakan sarok. Ha. Tapi ambo lah karyawan tatap. Ya kan? Tahun 82 ambo masuak kader mubalig malalui dewan masjid. Ya kan? Sia nan manyuruah? Anak KKN. Kami latihan di musajik untuak jadi mubalig. Wah, ado anak KKN. Da, ko Uda babakat mah, Da. Masuak nah lah Uda kader. Dapek nanti sertifikat dari dewan masjid. Hanyo antaan kami ka sinan. Latihanlah kami di dewan masjid tu salamo 9 bulan, hari Akad sajo. Ndak mangganggu pekerjaan. Ya kan? Nah, target ambo jadi mubalig tu, kok indak datang katib di tampek ambo, ambo bisa manggantian. Ya kan? Karano ambo punyo dasar sekolah di pesantren. Tapi kecek Allah indak. Ristawardi, waang ndak itu sajo. Ka den jadian bana waang sabagai mubalig. Iyo, Pak. Tahun 83 tu ambo lah viral di Kota Padang tu. 86, 87 lah pai ka Bukittinggi. Lah gaek ko nyo masuakan urang ka video. Viral di seluruh dunia. Iya kan? Urang manalepon ambo ko ndak dari Pekanbaru sajo, Pak. Dari Melbourne, dari New York. Rupo urang Minang ko di ma se nagari adonyo, Pak. Tu mangko urang Minang ko kalau di ateh oto nyo ndak palalok doh. Iya kan? Nyo caliak kalua tu, ko rancak manggaleh sate tu. Kaum muslimin, dek pandai mangaji-ngaji tu, ambo lah karajo di pabrik tu. Para jamaah, dulu kan ado klub bola di Semen Padang ko. Tanamo lu mah, Pak. Ya kan, acok manang tu. Jadi, pembina rohani ko di PT Semen Padang, Buya Haji Suyuti Katab, ulama dari Kota Padang. Beliau tu, kaum muslimin yang terhormat, sekolah dulu di Kulliyatul Mubalighin Padang Panjang. Jadi, Buya ko pai mairiangan urang main bola kalua ka Thailand. Ha, sabab ketua main bola tu tamasuak urang Siak juo, Pak. Hanyo bawa Buya ko untuak menyemangati dengan pangajian tu. Ha. Jadi, maninggalah kumandan. Ha, eselon 2, Pak. Buya ko ndak do. Kito minta tolong ka Ustaz Ristawardi. Urang lah tahu, ambo lah mangaji-ngaji di komplek tu kan. Komplek Perumnas tu. Dijapuik urang ambo ka pabrik, ambo dinas malam, ndak ado ambo di pabrik. Ha, nyo capuik ambo ka rumah. Ustaz lah kami izinkan ka atasan Ustaz, pai kito tolong kami. Sadang ambo bapidato malapeh mayik tu, Pak, ya kan, dan sagalo penyelenggaraannyo kami sadonyo, sudah tu bapak-bapak babisiak-bisiak lah kapalo-kapalo ko. Ya kan? Kalau kapalo ko kan banyak jatahnyo, ado iduang talatak sinan, ado mato, ado talingo, ado muncuang. Ha, tu ko kapalo tu diagiah banta, Pak. Nyo banyak jatahnyo. Jadi kalau kapalo gadang gajinyo jo awak, jan berang lo kainyo. Tangguang jawabnyo, bah. Tapi cubo jadi kapalo tu, dek ado mato, iduang, talingo di sinan, kalau sakik salah satunyo, sakik kapalo. Sakik gigi, sakik kapalo. Sakik iduang, sakik kapalo. Sakik mato, sakik kapalo. Ha, jadi apak nan jadi kapalo, hormati lo anak buah. Lai tadanga dek apak tu? Ni, bara nan ka hebat kapalo, Pak. Kalau ndak nyo antaan di kaki ka WC, bapetai cirik apak tu di sarawa. Ya kan? Jadi kita ini seperti tubuh ini, saling, ndak ada kita yang berhasil sendiri. Bahaso Pariamannyo teamwork. Itu bahaso Pariaman. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, sia ustaz tu, tu tadanga dek awak bisiak-bisiak kapalo tu. Ustaz tu karyawan awak tu mah, Pak. Di ma karajo? Nyo di pabrik karajo. Ah, karajonyo? Manyampak sarok, Pak. Manuka minyak kumuah. Ah, ndak bisa dipadianyo sinan. Pindahnyo ka kantua, dipabawonyo jo Buya Suyuti Katab. Jadi kalau awak dipindahkan, Pak, tu mudah proses. Tapi kalau awak minta pindah, ang dahulu bajanji ditempatkan di mana mau bekerja, ditempatkan sesuai dengan peraturan perusahaan. Kini bang ko minta pindah. Ah, karano awak dipindahan, lasuah sajo, Pak. Kalua mutasi sakali. Pindah ka personalia. Ya kan? Satahun di sinan diimbau dek kapalo gadang eselon 1. "Buya, ka kantua ambo sabanta." "Jadi, Pak." Nyo Arab, Pak, katurunan Arab pi Jawa. Namonyo Tarik Abudan. Bapak Tarik Abudan. "Buya, Buya, baa ko bisa jadi Buya?" cek. "Baa itu, Pak, ko ambo mamacik file Buya, Buya ndak sekolah doh baca tulisnyo," cek. Ambo masuak karajo di gudang Bukik Putuih dulu, Pak. Tahun 74, Pak, lah kelas bara? Ambo kelas 1 SMA baru, cek. Ambo lah mangkek simin. Jadi ndak paralu ijazah doh, Pak. Malah malamar se lah karajo sabulan. Iyo itu, Pak. Karajo lah agak sabulan ko lo, kecek kapalo tu. Kalau ndak lari ang ko, bueklah lamaran, cek. Karajo ko barek. Ni lah sabulan karajo, lah duo kali ambo gajian. Gadang ati ambo, Pak, dapek gaji tu. Iyo kan? Ah, baru malamar. Tapi ndak baa, ndak baa doh, Pak. Taruih ambo karajo, cek. Ah, lamar lah. Bueklah lamaran. Ah, tu. Jadi akhirnya ambo lai sekolah, Pak. Sekolah di pesantren. Tapi ijazah ambo tu swasta, Pak. Buya kan ndak malamar karajo. Buya lah karyawan tatap, walaupun pangkek randah. Japuiklah ijazah Buya tu, masuakan ka kantua awak. Kalau Buya baca tulis ko, baa kecek kami ka manaiakan pangkek Buya. Ko lah 8 tahun pangkek Buya ndak ado naiak. Ambo ndak tahu tu doh, Pak. Baa mangko ndak tahu, itulah eloknyo awak ndak tahu itu. Iya kan? Ambo lah banyak dipanggia urang mangaji ko tu, dapek jo amplop. Diketek nah gaji tu ndak bahasa dek ambo lah. Iya kan? Ha. Kadang-kadang banyak pitih dapek mangaji ko dari amplop, dari gaji tu. Iya kan? Ha. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, japuiklah ijazah tu. Disederajatkan jo PGA. Ah, masuaklah ijazah ambo tu tahun 90. Ah, sudah tu, Pak, barubah lai. Sakali 3 tahun naiak grade. Sampai juo ambo nan jadi kapalo eselon 4. Kapalo konseling urusan rohani. Konseling rohani. Dahulu jolong masuak kapalo bagian kasimin. Akan iyo lai dinamis ambo tu. Kan ku curito masalah namo tadi kan. Berkembang. Ah, kauntuangan awak jadi kapalo tu, Pak, walaupun 4 tahun ambo jadi kapalo tu nyo. Gaji pokok awak gadang, grade samo itu ajo kawan. Ambo grade 10, kawan grade 10, tapi nyo pelaksananyo. Tu jauah beda gaji pokok. Atu mangko urang ingin jadi kapalo, rajinnyo karajo. Taat beribadah. Jadi nasib ambo ko samo jo aia turun gunuang, Pak. Ya kan? Baitu-baitu keloknyo bantuak sarasah. Kadang-kadang janiahnyo ditimpo paneh bakilek. Tibo di bawahnyo campakan urang anjiang mati. Tapi dek tabah akhianyo tibo jo di muaro. Ndak ciek-ciek doh, Pak. 3 tahun sinan, dapek karyawan teladan. Hadiahnyo pai haji. Walaupun diimbau urang Haji Bidin, haji biaya dinas. Akan iyo lai dinamis tu. Iko ambo curitoan, kok ado nan mudo datang pagi. Kok ado kito gagal, nak, itu alun gagal. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, barunyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Ya kan? Jadi, kok lah gagal bapacaran, ibu-ibu? Eh, tapi ndak ado nan ka bapacaran ko deh. Urang lah balaki tu sajo. Jan cubo-cubo bapacaran sambia balaki, ndak, ibu-ibu muda. Tanayo rumah tangga awak, lai dapek dek ibu pantunnyo. Dari balanti ka painan itu nan gadang muaronyo, dalam balaki bapacaran itu nan gadang sansaronyo. Cubolah ko indak. Iya. Ha. Jadi setia sajolah kito barumah tanggo. Berhasilnya kita di masyarakat, pangkanyo berhasil di rumah tanggo. Itu. Kalau di dalam Al-Quran, kapalo keluarga tu disuruah dek Allah, "Ibda binafsi," mulailah dari dirimu. Setelah itu, bapasan ke keluargamu. "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Itu kepala rumah tangga tu, Pak. Jadi kito kepala rumah tangga ko barek baban, Pak. Urang padusi, Pak. Istri awak. Misalnya kita taat beragama, ya kan? Untuk diri kita, tapi istri kita ndak diberi petunjuk. Misalnyo nyo ndak pandai mangaji tu, ndak ado kegiatan awak, baa nyo nak pandai mangaji. Ya kan? Baitu juo anak-anak kito, ndak kito didik dengan Islam. Taat bana kito baagamo, Pak, nanti kita dituntut di akhirat. Ya kan? Suami ambo tu juo taat. Tapi ambo ndak pandai mangaji, ndak ado nyo sarahan ka guru. Ndak ado nyo imbau guru privat. Nyo padia se ambo tu, ko ndak pandai sumbayang, ya Allah. Sebab ketika kita menikah, kan baitu kecek calon mintuo awak ka awak. "Ai Badu," iyo, Pak. "Aku nikahkan engkau dengan anak kandungku, namanya si Badi, dengan mahar seperangkat alat salat tunai. Saya terima menikah anak bapak si Badi dengan maharnya seperangkat alat salat tunai." Itu tangguang jawab salamo ko dari pundak mintuo pindah ka awak, lahia batin. Ini, Pak. Jadi, tanggung jawab kita sebagai suami kepala rumah tangga ini berat. Jangan diabaikan itu. Nah. Tapi kalau ibu-ibu, ya kan, nyo taat, apak ndak sumbayang, apak ndak puaso, pampok, pajudi, palarian bini urang. Kan doso-doso gadang tu. Ibu-ibu ndak akan bertanggung jawab dengan itu. Ah, jadi rancak sabananyo jadi urang padusi leh, jadi laki-laki. Tapi untuk kelangsungan hidup manusia di dunia ini, samo-samo rancak. Atau mangko ibu sadang basandiang sudah nikah dulu, nyo pantuni dek tukang sambah. Anak daro jo marapulai, bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo, sikua ikan, sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan, ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Ah, begitu kita suami istri tu. Ya kan? Suami berhasil ditunjang istri. Istri bersemangat diajari oleh suami. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Kalau ado tabiang, ndak ka runtuah aua. Kalau ado aua, ndak ka taban tabiang. Iya. Nah, jadi ibu-ibu, bapak-bapak, untuk mempertahankan agar anak kita ndak keluar dari akidah Islam ini, ya, perbaikilah hubungan suami istri, binalah rumah tangga. Bu, mungkin ibu lah mandanga iko di HP, di YouTube, tapi ambo ulang lah pagi ko, ndak baa doh. Buruang puyuah gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Ha. Dek ek, ek sajo kan? Nan jarinyo ndak ampek doh, Pak. Tigo. Tu mangko puyuah tu ndak barani mambuek sarang di batang kayu. Kan nyo banso buruang tu. Bisa tabang. Ah, tabangnyo tu samo jo pesawat dari Padang ka Pekanbaru sajo. Ha, sekitar tu lah. Lapas landas, naik, turun baliak. Ya kan? Ha, samo jo itu tabang puyuah. Ba mangko inyo ndak di ateh kayu mambuek sarang, jarinyo tigo. Enggok tu mancakam, tabang manumpu. Ba inyo ka manumpu jo ka mancakam, jarinyo tigonyo. Ah, alah sudah ciek tu ah. Sekarang, ba mangko badannyo ketek, ba mangko jarinyo tigo, ba mangko ikuanyo pendek, lai tahu ibu sababnyo? Nyo puyuah ko ka ibu ambo tanyo. Lai tahu ibu sababnyo? Karano nyo ndak dapek asuhan nan rancak dari induaknyo. Dari induaknyo nan batalua tu. Ndak tapaliharo di induaknyo tu. Bab itu, nan induak puyuah ko, Pak, kalau lah sudah batalua, taluanyo ganjia tu. Kalau ndak tigo, limo, kalau ndak limo, tujuah, kalau ndak tujuah, sambilan. Ah, sudah talua tu, nyo ndak minta izin ka suaminyo, dah ilang sajo. Alah itu sakecek puyuah jantan ko di pamatang. Kama lah bini den tadi, ari paujan talua andaknyo arami, pilo ka jadi anak. Rupo Apak Puyuah ko barhati mulia, Pak. Jadi apak kok ka jadi apak, tirulah Apak Puyuah. Ya kan? Mulia atinyo. Ba mulianyo, "Ya Allah, beri saya kekuatan, beri saya ketabahan, ya Allah. Walaupun bini ambo ndak ado, talua ko kalua dari paruiknyo, kan karano karajo kami baduo. Ya Allah, izinkan ambo maarami talua ko, ya Allah." Nyo arami talua ko, 21 ari. Sambia maaram nyo imbau jo bininyo, Pak. Ibo awak mandanga Apak Puyuah maimbau bini. Jadi kalau apak ka ladang, tadanga bunyi puyuah itu, tu puyuah jantan tu. Kalau puyuah batino, baitu se bunyinyo. Ceker. Ceker. Iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin, nyo arami talua tu, nyo imbau jo bininyo. Lai pulang bininyo? Indak. Sampai talua manateh, lah jadi anak. Lah baraja lo anak puyuah ko tabang saketek-saketek. Iya kan? Batanyo nyo, "Pa, awak lah caliak buruang lain, Pa. Ado mamak. Awak ma mamak awak, Pa?" "Itulah, Nak, amak ang ilang, ndak tantu rimbonyo. Mati ndak jaleh kubuanyo, Nak, kama ka ayah cari." Ndak ibo ibu mandanga ratok Apak Puyuah tu? Tu mangko jan jadi induak puyuah, Ibu. Lai tadanga dek ibu tu? Iya kan? Kama induak puyuah tu, Ustaz? Tu itu lai. Mancari laki lo ciek lai yo gata. Lah ado lakinyo, laki je lah. Iya kan? Alah batalua lo jo laki nan ciek lai tu, konyo lari lah. Yo ndak sege parangai. Ndak sege saketek lah. Pak, apak kan lai baladang-ladang, ketek-ketek jo, walaupun tingga di Pekanbaru. Indak malapeh-lapeh urang baladang kan. Kalau basuo dek apak induak puyuah tu dalam ladang, dabiah sajolah. Nyo gilo balaki panjang. Iya kan? Jadi kalau ibu rumah tangga ndak beres parangainyo, ibu itulah orang yang telaten. Tapi itu yang tidak memperhatikan, maka anaknya akan teraniaya. Nah, tadi nan salah induak puyuah. Ah, kini untuak apak-apak lah. Apak dek galak-galak panjang. Mancaliak induak-induak, ya kan? Supaya rumah tangga kita aman, anak-anak kita terdidik dengan baik, ya kan? Dia selalu menjalankan perintah Allah, jadilah kito apak yang setia di rumah tangga. Jan jadi apak ayam. Cubolah apak caliak ayam jantan kalau kalua dari kandang manganyo. Bakukuak lo. Kukuaknyo rancak, Pak. Ku, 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 u, u, u. Iya kan? Terpesona ayam batino. Lah kaluanyo nyo kirek kapak tu. Bulu kapaknyo bakilek, ranggah tinggi, iya kan? Di siko ado gajembeang pakai warna putiah, susuahnyo runciang, kukuak balenggek. Yo gagah ayam jantan ko, Pak. Samo jo apak ko. Ha. Deknyo ka manyampaian hajatnyo ka ayam batino ko, dapek jaguang ciek, Pak. Padahal paruiknyo ndak baisi tu doh. Hanyo imbau ayam batino. Ayam batino dek ayam jantan ko yo gagah lah mandakek sakasinan. Hanyo gareseh duo kali lah. Cir. Cir. Ayam batino ko lah marokok. Ndak malapor ka Pak KUA lah. Ya kan? Alah nyo sampai hajatnyo, lamo-lamo tu batalua. Sampai bima bapak ayam ko sayang ka bininyo, Pak. Sampai maram. Bab itu, ayam batino kalau lah maram, tubuahnyo lah bamo, bulunyo lah rarak, badan lah kuruih. Ndak pulang-pulang ayam jantan ko lah. Cubolah apak batanyo ka ayam jantan, tapi ko pulang. Lai pulangnyo ka rumah bini yang sadang maram. Ndak nyo caliak-caliak bini ko dah. Mujua induak ayam ko lai saba lo samo jo Pak Puyuah tadi. Nyo aram isi talua. "Ya Allah, tolonglah saya. Manatehlah talua ambo ko sadonyo." Kiro iyo manateh. Basobok di simpang tigo suami. Ya kan, anak ko lah agak gadang ko. Nyo lah batanyo lo di ma apanyo. Ah, basobok simpang tigo tu. "Da, ambo ndak pandandam doh, Da. Pulanglah Uda baliak. Anak awak gagah-gagah sarupo Uda ko sadonyo. Samo kito kakehan anak ko baduo yo, Da, ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, tasia samo anguih, malalah samo patah, manyuruak samo bungkuak. Kito carian anak baduo yo, Da," nan kecek ayam batino. Kan ndak pandandamnyo tu doh. Ya kan? Inginnyo berbaik kembali. Tapi ayam jantan ko kurang aja. Bia ayam jantan di Pekanbaru, ayam jantan di Bukittinggi, samo sajo parangai. Ya kan? Nyo jawab sajo kecek bininyo ko jo pantun rabab pasisia. Ado apak-apak nan urang pasisia selatan? Lai dapek dapat pantun rababnyo tu? Ha. Jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali, jan tamanjo, manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Jan barangkuang. Ko anak 20 ikua siko ko ndak nyo caliak. Ado ndak laki-laki nan model itu? Jawablah. Aduh. Akok lah talonsong model itu, taubatlah baliak. Hancur rumah tangga kita. Hancur. Nah, sudah tu jan ditiru barumah tanggo sarupo itiak. Itiak ko, Pak, kalau 12 nan batino, ciek nan jantan. Di ma Ustaz tahu? Ambo gubalo itiak tu maso ketek. Ya kan? Ciek ko sajo itiak jantan ko nyo biai. Iyo, cek. Pian biai tu ndak amuah malanjuik lai doh. Ko ndak amuah lah bujang-bujang tangguang, ah. Ba mangko bini itiak ko 12. Ha, kini baru ambo tahu. Kalau kito caliak itiak jantan tu, ndak yakin awaknyo bisa bini 12. Bab itu, bunyinyo sia antaro tadanga jo indak. Wek, wek, wek. Wek, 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 wek. Atau ngeleng-ngeleng ikuanyo lekang tu. Lepak perhatian. Kalau itiak batino, kareh suaronyo, Bu. Labiah-labiah sadang batalua, eboh kandang tu. Ya kan? Ha, jadi itiak jantan ko tageh, Pak. Walaupun suaro lunak, tapi samangat tinggi. Lah sudah bininyo batalua, ka-12-nyo nyo tanyo, "Diak, lah sudah batalua?" "Alah, Bang." "Awak, Bang?" "Alah lo." Ha, lah salasai nyo tanyo, "Bara sorang talua?" "Yo, ado nan 10, ado nan 11." "Maram lah lai," cek. Rupo bini itiak ko palawan kasadonyo ka lakinyo. Samo muncuangnyo jo peluru Rambo. Tar, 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 bacilalek di bibia sabalah kateh. Mantiak. Ya kan? Sapayah tu dek maajan talua, ang suruah ajo dek maram. Waang lah maram kacau. Ndak durako ka laki tu. Itiak jantan nyo kapalo rumah tanggo, ya kan? Tu ndak amuah lah nyo dibituan. Ah, kalau sabananyo, itiak jantan ko kok mundurnyo saketek, inyo se maram. Pi payah tu. 12 bini, 12 sorang taluanyo, ba maram itu. Iya kan? Ah, payah. Ah, jadinyo sarayo lah maram talua ko ka induak ayam. Induak ayam kok bara lo dapek fee, ko lah baram lo talua itiak. Lai manateh 3 minggu? 3 pakan? Ndak, Pak. Talua itiak ko agak taba. 5 pakan mangko manateh, lah kuruih induak ayam ko. Baitu talua manateh, iya kan? Dicaliak tamanuang induak ayam ko lamo-lamo. Tibo kawannyo dari Muaro Paneh, ayam dari Muaro Paneh. "Wah, tamanuang kak," cak. Dek awak cotok, awak runciang, dinyo picak. Urang Muaro Paneh kan itu lidahnyo manyabuik teh. Lah jak tadi yang den tunggu, lah ndak tibo-tibo doh. Kateh lah tantak, den ka bawah lah tonjak. Dicubo maaja anak ko mangakeh, nyo baranang masuak aia. Co itulah ayam baranak. Katigo-tigonyo rugi, Pak. Induak itiak ndak dikenali di anaknyo, karano ndak amuah maram. Bapak itiak baitu juo. Induak ayam salah kaprah. Lamo-lamo induak itiak jo apak itiak ko kan gaek. Anak itiak tambah gadang. Dek anak ndak diabehan, lah terlunta-lunta induak itiak jo apak itiak ko. Supayo nyo jan mati sajo, hanyo gulai ijau dek urang. Itu sababnyo tu, Pak. Antah kok ingin lo awak nyo gulai ijau dek anak. Sio-siolah rumah tangga. Keberhasilan kita dimulai dari sini. Ya kan? Bapak-bapak dan ibu-ibu, ada seorang teman saya, kalau pendidikannya rendah, dia hanya pelaksana juga dalam bekerja, tapi anaknya berhasil, saudara. Urang ka mambuek, namo tu, Pak? Ka mambuek skripsi, ya? Segalo macam, banyak urang datang ka inyo tu. Baa caro Apak mandidik anak aja. Ya kan? Ini, Pak. Katonyo ciek sajo. Anak ambo tu dulu parak siang, ambo dukuang ka surau. Baduo jo ibu. Taruih diaja baagamo. Ndak les baso Inggris, les baso Piaman, les baso Malayu sajo. Ya. Awak kan banyak nan takuik les fisika, les baso Inggris, les baso Japang. Dak diperhatikan pendidikan agama. Padahal di kubur nanti semua titel ndak akan ditanya. Ya kan? Ndak akan ditanya. Jadi kekompakan, keharmonisan suami istri akan menjadikan anaknya insya Allah berhasil dunia, berhasil akhirat. Itulah yang kita harap. Maka disebutlah anak yang seperti itu, kalau perempuan, anak salehah, kalau laki-laki, anak saleh. Jadi, sia nan ka ditiru barumah tangga, Ustaz? Kalau contoh alam nan Ustaz contohan tadi, balam, balam tiru. Balam ko kabatulan taluanyo duo nyo, Pak. Balam tu kan rancak, Pak. Rintiak-rintiak di balakang bulunyo ko. Iya kan? Kuku merah, paruah merah. Tu ndak pakai lipstik tu doh, Pak. Asli. Rancak balam ko. Bunyinyo tigo gayo tu. Ha. Apo mangko rancak anak balam tu? Suami istri nyo harmonis. Balam batino kalau lah mulai maram, balam jantan tu ndak nyo tinggaan bininyo, nyo unian. Ha. Ko balam tino maram, lakinyo inggok siko. Beko 10 hari tu inyo lah maraso ndak lamak badan lai, ka mangirai bulu, ka minum, ka makan, ka buang aia. Dek lakinyo ado di lakang, nyo ndak paralu pakai WA doh, babisiak sajo. "Dah, aden tasasak ka jamban." "Pailah," kecek lakinyo. Nyo gantian dek lakinyo maram. Tabang. Sudah nyo mangirai bulu, maminyaki bulu, ya kan? Sudah tu makan, lah istirahat, nyo baliak inggok lo lakang. 10 hari lo lakinyo ko maram. Abih ko lah ado lo nan taraso dinyo. "Diak, udah kato cik." Kan? Ya, dakeknyo tu bisiak. Nyo ganti lo dek bininyo. 21 hari manateh baganti-gantinyo maja makan. Makanan partamo tu diagiah balam ka anaknyo, Pak. Alun padi lai doh, Pak. Iya kan? Walaupun binatang tahunyo. Balatuang. Nyo cari balatuang, Pak. Kan lunak tu lembut. Samo jo awak. Rato-rato awak kan banyak kalio lamak, kalio jariang. Pilih ado bayi diagiah kalio jariang. Akhirnyo anak balam tu tabang, beko lah tumbuah sayoknyo, baganti-ganti lo nyo maja tabang. Sahinggo anak balam tu rancak untuak banso buruang rancak. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah yang terhormat, dunia sekarang ini, Pak, canggih, sesuatu bisa menyampaikan dalam waktu dekat, tapi para jamaah dampak negatifnya banyak juga. Di sinilah perlu kita, kaum muslimin, membekali anak. Membekali anak dengan agama itu syaratnya kita suami istri itu harmonis. Kalau cualu kincia awak suami istri, ko lamo padi tu jadi bareh, Bu. Jadi takana dek Ibu kincia di kampuang. Baputa rodanyo jo aia tu, ha. Ha. Diantam padi ka sinan. Ya kan? Lah sapakan padi ko sinan, nyo suruah di bia nyapuik lai. Di, yo, ang nyapuik padi ka Kincia ko lah jadi bareh. Lah kenak, deh, alun lai doh nak, bisuak lah yo. Ya kan? Aba mangko lamo bana padi jadi bareh di Kincia ko. Alunyo ndak sarantak, ciek ka ateh, ciek ka bawah. Kutungkang. Bunyi kareh tu, kutungkang. Kutungkang. Ha. Ajan cualu Kincia tu. Saiyo sakato lah awak taruih. Saiyo sakato, sakacak, sagamak, saayun, sapakuak, sapiliah, satariak. Tu kecek nasehat niniak kito Katumangguangan, duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek lincia cayo mandatang. Lah masuak wakatu suruk ko, Pak? Alah. Alun? Alah. Kaum muslimin, itulah kajian kita pagi ini. Mudah-mudahan rumah tangga kita selalu bahagia dan anak-anak kita jadi anak saleh dan salehah. Kalau ado nan salah, sarong lompek, nan ambo sampaian tadi, jamaah Masjid Ikhlas, saya dimohon maafkan seikhlas-ikhlasnya. Lai diagiah maaf, ambo? Apak-apak, ibu-ibu, ndak ado nan salah. Sabab bisuak bisa sajo awak nan datang ko, Pak, ndak ado lai tungko bawa-bawa awak. Iya kan? Nah, bisuak basobok awak, si anu maningga, nan mandanga kaji patang, nan basanda di tunggak tu aja. Itu contoh sajo nyo. Baitu bana lah ajal ko kalau ka sampai. Kan iyo lagi bamaaf ambo. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.